Ta kere ta bon pa stress stress e hecho cu nos ta akinan un conferencia mundial, esun mas grandi di mundo crucero na mundo. Y nos ta representa conhuntamente cu APA como Destinacion Aruba. Y djey mi ta kere nos ta presenta nos mes na tur e cruise lines, tur e otro partidonan cu nos ta meet cune y conhuntamente cu e ABC booth na e conference mes. Mi kere e nan bo ta wak e power, e poder cu bo bisa e tres islanan tin den e mundo crucero como ya hub pa hendenan yega. Mi ta kere ta bon pa bisa cu Aruba tin hopi hopi demanda cu e cruise lines nan mes ta ta bisando bo sa hendenan ta pidi pa Aruba ta riba e itinerario pero hopi importante tambe cu tin alternativa dus un Curaçao of un Bonero Boneiru pasobra e e trip ta largo. Dus djei mi ta kere ku konhuntamente ku nos partner APA nos ta sinta den kasi tur meetings hunto pa nos representa Aruba y ya nos ta fortalece e relacionnan ku tin ku tur e liñanan crucero. Ya esei ta e high value low impact tourism model ku nos ta boga p'e y Claro cu semper si bo ta wak e cruce e barconan grandi yega bo ta mira wow esey ta un punto cu semper nos ta discuti cu e lineanan cruceronan tambe y conhuntamente atrobe cu nos partners nos ta bisa bo sa kico ban wak na esunnan un tiki mas chikito ban wak si nos por spread the wealth no laga tur cos bin den high season cu ta entre october y april. Pero tambe nos ta pidi, ok, si tin posibilidad pa e cruceronan bin despues, dus mei, entre mei y september, bo ta haña mas un spread over di full e aña, anto bo sa, un balance un tiki mas miho. Esey semper nos ta boga p'e, nos ta nos ta pusha p'e. Mi ta kere tin oido na e liñanan crucero, pero E challenge semper ta cu cruise lines ta book 2 aña adelanta. Dus djey bo tin cu bay wak, ok, con nos por make sure cu nos ta haya e liñanan crucero bisa y commit, ok, nos ta bin summer of, ya, dje awor nos ta bin planeando 2025, 2026 ya caba. Y tin di nan cu ya a caba commit pa anto bisa bo sa, yes, nos ta willing pa wak y spread un tiki mas, paso no, nan tambe ta realisa cu bo sa, e high season e ta yen, pero en general, dus no ta Aruba so, dus no ta exclusivo dje nan na Aruba. Si, algo sumamente interesante, intencion ta pa crea un visitor inspiration center eynan, no solamente pa e guestnan crucero, pa en principio tur hende por yega eynan, anto ta inspira pa wak un Aruba por ta e hidden gems nan cu por ta nos hendenan local hasta no sa di dje, ami sigur, y djey inspira nan pa bin bek si ta riba un crucero of como stay over guest. Dus nos ta den e desaroyo actualmente pa dicidi ok con nos ta bay ya haci e internal decoration, kico ta bay ta ban bisa e immersive experiences nan, dus dje eynan nos ta den e un stadium hopi ban ban ta no bisa curu pero Inicial. Inicial, ya, that's the good word, ya.